na't isulong ang bagong edukasyon. Candon City Division, tara na! Naimbag nga aldaw kada kayo amin patpatgan mi nga agad adal, naganak ken amin nga makaimatang iti daytoy na isagan eleksyon. Siraragsak kami ang mga awis kada kayo ditoy DepEd Candon City Teleskwela. Kanlungan ng kaalaman tungo sa kausayan at kaunlaran. Tara na! Siak ni Teacher Nick ti Maestroyo amang kadwa kada kayo iti daytoy umuna nga episode ling panlipunan ti may katlo at tukad. Iti daytoy nga episode intayo adalen ti na dumaduma a panagbiag ti tattao ken pakasaritaan dagiti probinsya iti pakaybilangan nga rehiyon. Ita nga aldaw ti leksyon tayo ket naibasar iti most essential learning competency a nasusuri ang kasaysayan ng kinabibilangang rehiyon. Kalpasan daytoy eleksyon, manamnama umuna, maibaga ti wagas ti panagbiag dagiti tattao ti bukod a rehiyon. Kadua, maibinglay dagiti pakasaritaan dagiti probinsya ti bukod a rehiyon. Sakbay arugyan tayo, mangisagana iti papel, ken lapis, ken nabingeg anasayaat tapno maindengan ti leksyon tayo. Nakasagana kayo no bing? No nakasagana kayon, rugyan tay nga ruden. Amom kadi dagiti wagas ti panagbiag dagiti tattao ti bukod mo rehiyon? Amom kadi ti pakasaritaan dagiti probinsya ti bukod mo rehiyon? Ita, intay amwen dagiti sungbat kadagitoy nga saludsod. Ngarud, rugyan tayon ti leksyon tayo. Daytoy ti mapa iti rehiyon 1. Amuyo ba ubing at itunggal rehiyon, adaan ti naduma-duma a pakasaritaan ti kabibiyag dagiti tattao ken pakasaritaan amang ibagbaga ti naggapuan na. Dagitoy dagiti paspasamak a paset tinaba nang a pakasaritaan. Kastamet at itunggal probinsya iti rehiyon ket addaan ti bukod na a pakasaritaan. Ti rehiyon 1 when numauawagan a rehiyon ti Ilocos ket bukbuklen ti upat a probinsya. Dagitoy dagiti probinsya ti Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, ken Pangasinan. Masarakan daytoy iti amyanan a laod ti Luzon. Ti syudad ti San Fernando, ili ti La Union, ti sentro daytoy a rehiyon. Ti umuna nga intayo pa siya rin ket ti probinsya ti Ilocos Norte. Umay kayon ta intayo amwen dagiti pakasaritaan na daytoy a probinsya. Ti probinsya ti Ilocos Norte ket parte ti rehiyon ti Ilocos. Syudad ti lawag ti capital na daytoy a probinsya. Makita daytoy ti nagbaetan ti Cagayan ken Apayao nga agpadaya. Nagbaetan daytoy ti Abra ken Ilocos Sur a paabagatan ti Ilocos Norte. Nakasango daytoy ti West Philippine Sea. Dagiti Hapones ken Inchik agtagtagilako ti balitok. Si Ramico ken Seda ti mapmapan sa jay. Ibagbagada at dagiti tattao ditoy ket naggapu ti Malaysia ken silangang China. Daytoy a lugar ket awawagan dati Samtoy wenno Saumi daytoy. Idi 1591 nang birok dagiti Espanyol idi sabali a lugar a sakupen da idi makita da a nasakupen dagiti kapada da nga Espanyol ti Manila. Simmangpet ti grupo nga indauluan ni Juan de Salcedo iti Vigan aging gaan na danon da tilawag iti Hunyo 13, 1592. Ngem saan ang nagbalaygi dagiti Espanyol di panangsakop da iti lugar gaputa adda dagiti natutured ang Ilocano nga nang salakngib iti lugar da. Amom kadi ubing dagitoy natutured nga Ilocano? Maysa kadagitoy a banwar ni Pedro Almazan. Kayat mo kadita agbalin akas kanya na?
Tawen ti 1807, idi nagprotesta dagiti agar-aramid ti basi, gapu iti monopolyo ti gobyerno. Inlaksid ti simbaan a Katoliko ni Gregorio Aglipay, gapu iti saan na apan ng tungpal, iti kayat dagiti Espanyol, asaan na apan ng suporta ken ni General Emilio Aguinaldo. Gapu iti linteg when royal decree a napatalged iti Pebrero 2, 1818, na isina ti Ilocos Norte ti Ilocos Sur. Intay met pagsaritaan ti may kadwa a probinsya ti Region 1. Iti probinsya ti Ilocos Sur. Ti Ilocos Sur ket maysa a probinsya ti Pilipinas a karaman ti rehiyon ti Ilocos iti Luzon. Ti Kapitolyo na ket ti syudad ti Vigan. A mabirukan ti ngiwat ti Karayan Mestizo. Ti Ilocos Sur ket nagbeddengan ti Ilocos Norte ken Abra iti amyanan. Ti Mountain Province iti Daya, ti La Union ken ti Benguet iti Abagatan, ken ti Baybay Abagatan China iti Laod. Ti Ilocos Sur ket addaan ti nalawa a kataltalunan nga iso iti mamulmulaan ti nadumaduma a klase. Addaan daytoy ti panagmula iti pagay, mais, tabako, ken naduma-duma a prutprutas. Dagiti sa bali nga ili ti Ilocos Sur ket agmulmula damet iti kamote, kahoy, unas, ken lasuna. Ti may katlo a probinsya ket ti probinsya ti La Union. Nabukel ti La Union idi 1850, panawen daytoy ni Gobernador General Antonio Maria Blanco, maysa nga Espanyol. Pinagkaykaysa dagiti tallo nga ili iti abagatan ti Ilocos Sur. Siyam nga ili iti akinamyanan ti Pangasinan, ken dagiti ili maipapan iti Laod ken Daya ti Benguet. Pangasinense ti kaaduan nga tao nga agnanaed ditoy. Amuyo ka di ubing no siya sino daytoy? Isuna ni Gobernador General Claveria. Idi October 29, 1849, nangiruwar ni Gobernador General Claveria iti promovido tapno maitipon iti maymaysa ti Pangasinan, Ilocos, Cordillera, iti La Union. Pinatalged met daytoy idi pinirmaan ni Gobernador General Antonio Maria Blanco ti Superior Decreto ti La Union. San Fernando City ti kabisera na ti probinsya. Ti La Union ket nalatak ti panagaramidan iti buyboy. Ken addaan ti napipintas nga lugar a pagpasyaran. Dagiti produkto ti La Union mabilang iti inabel wenno woven blankets, basket, putik, tapoy wenno rice wine, basi wenno sugar cane wine, suka, wood crafts, bamboo crafts, antique finished furniture, ken pebble stones. Ti maudi nga probinsya ti Region 1 ket ti Pangasinan. Ti Pangasinan ket isu ti kadakelan a probinsya ti Region 1. A masarakan iti makinlaod da paset ti Luzon. Pagaramidan ti asin ti kaya na sa uwen ti Pangasinan. Agsipod tadaytoy ti kangrunaan na pagtataudan ti produkto nga asin. Mauawagan pay daytoy ti Heartland of the Philippines ken Premier Province of the North.
maysa kadagiti ipanpannakel dagiti umili ti Pangasinan ket ti makay-ayo nga 100 islands. Masarakan daytoy ti syudad ti Alaminos. Maawis ti amin nga umayagpasyar tapno makita ti kinapintas na daytoy a lugar. Laglagi penubeng adagiti na dumaduma a probinsya ti bukod tayo a rehiyon ket adda pakasaritaan amang ibagbaga ti naggapuan na. Dagitoy ket napateg a pasamak a masapul tayo a maamuan nga awan dwa-dwa a maipagpannakkel tayo. Itaubeng nag-enjoy kay kaditi intay pa nagpasyar kadagiti upat a probinsya ti Rehiyon 1. No kasta, sumbatan tay nga rod dagiti sumaganad a saludsod iti umno ken saan nga umno. Ikang kayo ti 10 a segundo amang sungbat iti tunggal bilang. Umuna, masarakan ti 100 islands iti syudad ti Alaminos. Umno wenno saan nga umno? Ti husto asungbat? Umno, nalaing. May kadua. Nabukel ti La Union idi 1850 panawen daytoy ni Gobernador General Antonio Maria Blanco. Ti husto asungbat ubing? Umno. May katlo. Syudad ti Lawag, ti kapital, ti probinsya, ti Ilocos Sur. Ti husto asungbat? Saan nga umno? Gaputa, Vigan, ti kapital na, ti probinsya, ti Ilocos Sur. May kapat, upat nga probinsya, ti mangbukbukel, iti Rehiyon 1. Ti husto asungbat? Umno. May kalima, ti Ilocos Sur ket addaan ti Kapitolyo sa jay syudad ti Vigan a mabirukan iti ngiwat ti Karayan Mestizo. Ti husto asungbat? Umno. May kadua nga aramiden, isurat ti La Union, Pangasinan, Ilocos Sur, wenno Ilocos Norte, kalpasan ti Patang. Umuna, probinsya a masarakan iti Dippaar a laod ti amyanan a Luzon. Ti husto asungbat? Ilocos Sur. Nalaing. Ni Pedro Almazan ket maysa kadagiti banwar anang idaulo ti panangsalaknib iti daytoy a probinsya. Ti umno asungbat? Ilocos Norte. May katlo. Probinsya ang nalatak ti panagaramidan ti Buyboy ken addaan ti napipintas nga lugar a pagpasyaran.
ti husto asungbat, ti probinsya ti La Union. May kapat, daytoy a probinsya ket mauawagan nga panagaramidan ti asin, agsipud na daytoy ti kangrunaan na pagtataudan ti produkto nga asin. Ti husto asungbat, ti probinsya ti Pangasinan. May kalima, ti probinsya a masarakan ti bagatan ti Ilocos Norte ken amyanan a La Union. Ti husto asungbat, ti probinsya ti Ilocos Sur. Ti maudi ken maikatlo nga aramiden, sungbatan dagiti sumaganad sa ludsod. Umuna, anya a balikas ti naggapuan tinagan a Pangasinan. Ti husto asungbat, asin. May kadwa, anya nga probinsya ti adadjay ungto ti amyanan ti Region 1. Ti husto asungbat, ti probinsya ti Ilocos Norte. May katlo, anya ti kadakkelan a probinsya ti Region 1. Ti husto asungbat, ti probinsya ti Pangasinan. May kapat, anya ti probinsya a masarakan ti laod iti amyanan a Luzon. Ti umno asungbat, ti probinsya ti Ilocos Sur. Ti maudi a bilang, anya ti probinsya ti Region 1 a masarakan ti nagbaetan ti Ilocos Sur ken Pangasinan. Ti husto asungbat, ti probinsya ti La Union. That's it, Tugbing. Sapay lakuma, nag-enjoy ken adda na adalyo iti daytoy a leksyon tayo. Daytoy manen ni Teacher Nick nga mangibati ti pagsasao. Ti adal ket maysaan na pateg agamang, isu nga panagadal ket saan nga isardeng. Agkikita tayon tumanin ubing. Bye-bye!